I gave you my heart. Hola chicos, bienvenidos a mi canal. Estamos en Brawl Stars, chicos. Y saben que me di cuenta de que tengo el Gatcher más el Bo Robot, que nunca se los enseñé al Gatcher de Bo. Y también tengo el Gatcher que tampoco les mostré, que es el Gatcher... ¿Dónde estás? De Car. Y les voy a enseñar cómo se utiliza, porque tiene un truco, chicos. Así que bueno, el Gatcher de Car dice: Car deja caer un montón de rocas calientes que infligen daño a los enemigos que los toquen. Inflige 300 puntos de daño por segundo. Tenemos 3 por partida y vamos a jugarlo en supervivencia a ver qué tal nos va, chicos. Y vamos a ello. Y de paso completamos la misión que teníamos con el modo Sauda. Ahora les voy a enseñar cómo se utiliza el modo para jugar con Car. El truco de utilizar el Gatcher de Car es que lo hagan, que lo utilicen con la misma ulti, chicos, porque si no es como que no tiene efecto. Ojo. Tenemos la ulti igual, chicos, así que hay que jugar con mucha cabeza. Y usamos la ulti al mismo tiempo. Eso hace que infrinja daño al mismo tiempo. Ojo. Hay que tener mucho cuidado con los camperos, chicos. Pero bueno, tranquilos. De momento pudimos zafar de esa, porque hay que jugar con mucha cabeza. Hay que revisar todos los arbustos. Ahí hay un primo. Vamos a curarnos. Lo utilizamos solamente para ir a buscar otra. La matamos. Queda un Car y no sé quién es. El otro está escondido, chicos. Ustedes saben cómo es esto. ¿Vieron cómo usó el Car ese su ulti? Así no se utiliza, chicos. Se usa con la misma ulti porque con la misma ulti haces más daño, entonces. Hace los 300 puntos de daño por segundo. Ojo que es un primo. Ay, me precipité. Pero bueno, la hicimos bien, chicos. Pero ¿han visto cómo se utiliza el Gatcher, chicos? El Gatcher se utiliza con la misma ulti para que haga más daño. No la utilicen caminando. Vamos a jugar otra partida en Saudam, que nos fue bastante bien. Me precipité un poco porque si me hubiera quedado sin ir a buscarlo, le ganábamos, chicos. Pero bueno. Con Car me gusta Car, pero saben que no suelo jugar mucho con Car. El rico este va a molestar todo el tiempo, tenemos que tratar de matarlo. Ahí lo tocamos un poco. Ojo. Nos vamos para que no nos maten. Pero yo juego así, chicos. A revisar arbustos, a lo loco. Y a veces, bueno, me termino perdiendo, pero... bueno, hemos quedado cuartos. Yo juego así. Chicos, espero que les esté gustando el video. Si les gusta, un buen like y suscríbanse, chicos.
que de a poquito vamos creciendo en este canal. Así que bueno, vamos a jugar otra partida, chicos, porque no les pude mostrar el Gatcher. En la anterior partida sí, pero ahora no lo utilicé. Aparte, de paso lo subo a las 550 copas, pues estoy tratando de subir a todos los brawlers a 550. Así que... ojo con Darryl porque nos puede llegar a joder. Ojo con el Spy. Bueno, chicos, esta partida vamos a hacer de cuenta que nunca pasó. Sí, eso que dije, ojo con el Darryl. Pero bueno, chicos, a estar más atento y a ganar, porque se puede ganar con Carl. Carl es un brawler que me gusta, pero no soy de jugar mucho con él, así que vamos a ver qué podemos hacer, chicos. Vamos a ver si podemos darle al Carl. Ay, por poquito, chicos. Casi lo mato, pero bueno. Hemos quedado sextos, hemos perdido copas, pero tenemos 522 copas, chicos. Y esta es la definitiva, chicos. Esta la ganamos. Esta salimos primero, porque lo digo yo. Y porque quiero hacer un muy buen video con Carl, porque Carl se merece tener un buen like. ¿Saben que a Carl lo tenía hace rato, chicos? Ojo. Ojo. Usamos el Gatcher junto a la ulti, chicos. Entonces incrementa muchísimo más daño y matas más rápido al enemigo. Está muy pero muy bueno el Gatcher todo. Así que... y con la misma ulti revientas. Hay que revisar los arbustos porque acá la gente se esconde muchísimo. ¿Vieron? Tranquilos. Hay que caminar. Ya no tiene el Gatcher, así que lo podemos reventar si queremos. Ojo. Ojo en el rico este. Usamos el Gatcher. Ojo que se nos viene. Lo hicimos muy bien porque teníamos el mismo Gatcher a la vez. Así que es una muy buena partida, chicos. Usamos el Gatcher y a la vez usamos... y lo reventamos, chicos. ¿Han visto cómo se utiliza el Gatcher? Así se utiliza el Gatcher, chicos. Chicos, espero que se merece un buen like, chicos. Por Carl.
Así que la verdad que está muy pero muy bueno utilizándolo con el Gatcher, chicos, con la misma ulti. Así sí se utiliza porque hace muchísimo más daño. Tenemos para jugar con Shelly, con Brock. Gana 6 partidas en casa estelar. Gana 6 partidas en supervivencia solo. Y bueno, ¿qué más decirle? Card es un personaje que me gusta muchísimo. A este Gatcher lo tenía hace rato, pero como yo me había decidido a empezar a subir videos, me había olvidado sinceramente. Subí el de Barley, subí el de Dynamite, subí el del Primo, subí el de Jackie, el de Jessie, el de Piper también, el de Tara también lo subí, el de Bull, el de Poco subí el que fue el anteúltimo que subí, y el de Bo me había olvidado, chicos, sinceramente. Así que se merece el video Bo, que lo van a tener seguramente hoy a la noche. Ah, tenemos una caja gratis para abrir. Vamos a ver si nos toca algo. Porque sinceramente hace rato que no me toca nada, chicos, también. Vamos a jugar una partida más, chicos. Se merece jugar una partida más. Y estoy tratando de subir a todos los que tengo por debajo de 500 a subirlos a 550 y los que tengo en 600 a subirlos a 650 o 700 copas. Que la última vez lo subí con Bo. Subí a las 700 copas con Bo. Que fue el único brawler que llegué a las 700 copas. Y tengo creo que 31 brawlers me faltan 5 todavía. De momento vamos a ir agarrando cajas, chicos. Acá la gente se esconde mucho, hay que tener cuidado, pero si podemos pillar muchas cajas, mejor. Ojo, porque está la caja. Acá la gente es muy... te pegan y ellos también van todos a atacarte a ti. Pero bueno, ganamos 2 copas, eso es lo importante. Lo importante es no perder copas. Tengo acá a mi gato haciendo mucho quilombo, porque quiere salir afuera, así que... por eso es el ruido, porque está mi gato jugando. Pero bueno. Ojo que viene un Pro. Ojo que nos puede matar. Ojo. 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 Ay, cómo hemos esquivado de esas. Pero sinceramente, Sprout está muy pero muy roto, chicos. Sinceramente es un brawler que fastidia muchísimo. Pero bueno. Son las reglas del juego, ¿no? Vamos a jugar la última partida, chicos. Y acá me despido porque a la noche tengo nuevo video. Y como mi teléfono no está andando muy bien, estamos tratando de guardar lo más que podamos. La matamos, chicos. Y llevamos 3. Eso es bueno. Ojo. Vámonos. No vamos a ponernos a pelear con un car. Yo soy el Gatcher mal. Así no se utiliza el Gatcher, chicos. Así no sirve de nada utilizar un Gatcher. Ahora vamos nosotros. Llegamos a hacer un poco de daño, vamos a quedarnos acá, chicos. Así que no sé si la llegaron a agarrar, me parece que no. Pero hay que tener cuidado porque hay un Fran acá.
Ojo que puede tener la ulti cargada y estamos jodidos si tiene la ulti cargada. Ahora sí, usamos con Gatcher y todo. Y lo reventamos, chicos, sinceramente. Usó ulti y todo y lo hemos reventado porque el Gatcher hace mucho daño, chicos. Quedamos solos con un Tick y Tick es un brawler que molesta mucho. Pero si llegamos a tener más o menos el rango, lo podemos llegar a reventar, chicos. ¡Qué buena ulti, qué buen Gatcher, chicos! Se merece un buen like, chicos. Chicos, espero que les haya gustado. El Gatcher de Car está realmente muy pero muy bueno. Utilizándolo con la ulti, chicos. Así se utiliza. Porque si lo usan mientras van caminando no sirve de nada, porque la verdad que no... El truco es utilizarlo con la misma ulti, chicos. Así que bueno, espero que les haya gustado. Por acá les dejo el Gatcher. Chicos, por favor suscríbanse, den like. Espero que les haya gustado. Nos vemos en la próxima, chicos.